Чӑваш Енри вырӑнти хӑй тытӑмлӑх 284 ял тӑрӑхне, 7 хула тӑрӑхне, 21 районпа 5 хула тӑрӑхне пӗрлештерет. Ҫак ертӳлӗхре пурӗ 3 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ шӑпах вӗсен ӗҫӗнчен нумай килет. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх кунне уявланӑ май ӗҫлӗ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Ҫул-йӗр юсасси, кану вырӑнӗсене хӑтлӑх кӗртесси, вӑйӑ лапамӗсем тӑвасси, халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси, ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса парасси – ҫакӑ йӑлтах вырӑнти хӑй тытӑмлӑх яваплӑхӗ. Чӑваш Енри ялсемпе хуласене хӑтлӑх кӗртессипе харӑсах темиҫе программа пурнӑҫа кӗрет. Туса ирттернӗ тата ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсемпе уяв лапамӗнчи куравра паллашма пулать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кашни районпа хула аталанӑвне тимлӗх уйӑрчӗ. Акӑ Каҫал тӑрӑхӗнче, сӑмахран, халӗ туризм тытӑмне вӑйлатас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. М-12 ҫӗнӗ ҫула усӑ курса эпир аталантарасшӑн. Пирӗн ҫакӑнта пионер лагерь пулнӑ. Ун вырӑнне эпир канмалли здравница тӑвас шухӑшпа. Унсӑр пуҫне Акатуй вырӑнӗ. Унта вӑл пирӗн буквально 7 километрта пулать ҫак ҫӗнӗ ҫултан. Умаче ҫамрӑк ҫынсем килсе машинсемпе халь канма юратаҫҫӗ да. Вот ҫамрӑк лартса кемпинг те пӗр лартса ҫакӑнта от старины до современности тӑвасшӑн. Унта йӑлтах пӗтӗм енӗнче пулать, ҫав туризмпа пулать. Пирӗн ешӗл клуб ҫук, каланӑ чипер унччен килсессӗн те, да, да. Халь проектне уже согласовать тӑватпӑр. Ҫӗрӗпе решат тунӑ практически. И май пулсассӑн ҫакӑнта клуб, ҫӗнӗ клуб тӑвасшӑн эпир. Ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ программӑсене пурнӑҫлас енӗпе Хӗрлӗ Чутайсем иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе малтисен йышӗнче. Кӑҫал та тумалли пайтах теҫҫӗ вӗсем. Иртнӗ ҫула илес пулсассӑн пурӗ районӗпе 79 проект эпир вӑя кӗртнӗ. Пурӗ 68 миллион тенкӗлӗх. Паллах, ку цифрӑсем республикӑра чи пысӑккисенчен пӗри. Ҫак пуҫланӑ ӗҫе эпир малалла та ҫакӑн пекех активно тӑсасшӑн. Кӑҫал та пирӗн 68 проект кӗрсе юлнӑ. Инициативный бюджетпа кӑна пурӗ 33 миллионлӑх ӗҫсем туса 23 километр ҫул хумалла ялсенче. Ҫавӑн пекех пилӗк ялта шыв пӑрӑхсем кӗртмелле. Тавралӑхра пулса иртекен улшӑнусене вырӑнта пурӑнакансем те кураҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку е вӑл ӗҫе пурнӑҫланӑ ҫӗре хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсене уйрӑм ял сӑн-сӑпачӗсене улӑштармашкӑн чӑн-чӑнах та питӗ нумай тӗрлӗ проектсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра ҫак проектсене питӗ анлӑ усӑ курасшӑн. Ҫакӑн пекех вот комфортная городская среда текен программӑпа эпир юлашки икӗ ҫул хушшинче Аслӑ Елчӗк тата Елчӗк ял тӑрӑхӗсенче икӗ этаппа питӗ пысӑк ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Ытти программӑсене илес пулсассӑн та пур енӗпе те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Эпир пӗлтӗрхи ҫул кӑна ҫак шыв башнисене юсамалли программӑпа кӗрсе тӑхӑр башньӑна 10 миллион ытла юсама пултартӑмӑр. Олег Николаев муниципалитет тытӑмӗн ӗҫченӗсен тӑрӑшулӑхне пысӑк хак парса тав турӗ. Сирӗн ӑсталӑхпа яваплӑха пула районсемпе хуласем малашне тата та илӗртӳллӗрех пулӗҫ терӗ вӑл. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑхра чылай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене вара уявра тӗрлӗрен наградӑсем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.